Yn y fideo hwn, byddwn yn egluro'r hysbysiad caffael arfaethedig I chi, gan roi rhywfaint o gefndir ynglyn â phryd a sut y dylid defnyddio'r hysbysiad, a pha wybodaeth sydd angen ei chynnwys pan gyhoeddi'r un. Mae'r hysbysiad caffael arfaethedig yn hysbysiad gwirfoddol, y bwriedir iddo nodi bod awdurdod contractio yn bwriad I cyhoeddi hysbysiad tendro yn y dyfodol. Bwriedir iddo roi cymaint o rybydd â phosib i'r farchnad, a galluogi cyflenwyr I reoli a pharatoi eu hadnoddau er mwyn ymateb i'r tender ar ôl iddo cael ei gyhoeddi. Y gobaith yw y bydd hyn o fydd I busnesau bach a chanolig yn benodol, y gallai fod angen mwy o amser arnynt I strwythuro eu gweithgareddau er mwyn iddynt allu ymateb I dendrau, a fydd yn annog mwy o gystadleuaeth. Mae'r hysbysiad hwn yn cyfateb i'r hysbysiad gwybodaeth ymlaen llaw blaenorol, er na ellir ei defnyddio fel modd I alw am gystadleuaeth. Caiff awdurdodau contractio gyhoeddi hysbysiad caffael arfaethedig unrhyw bryd cyn i'r hysbysiad tendro cael ei gyhoeddi. Mewn rhai achosion, mae'n bosib mai hwn fydd yr hysbysiad cyntaf a gyhoeddi'r amgaffaliad. Os na fydd hysbysiad piblinell, na hysbysiad ymgysylltu rhag arweiniol ar farchnad wedi'i cyhoeddi'n blaenorol. Mae adran 15 o'r ddeddf yn nodi. Os cafodd hysbysiad caffael arfaethedig ei gyhoeddi o leia 40 diwrnod a dim mwy na blwyddyn cyn cyhoeddi'r hysbysiad tendro, fod yr hysbysiad bellach yn hysbysiad caffael arfaethedig cymhwysol. Mae hyn yn golygu y gall yr awdurdod contractio fanteisio ar gyfnodau tendro byrach, er bod yn rhaid I awdurdodau ystyried eu rhwymedigaethau o dan y ddeddf, yn enwedig eu dyletswyddau tuag at busnesau bach a chanolig, a'r angen I sicrhau bod digon o amser I ymatebion allu cael eu darparu. Disgwylir I awdurdodau contractio ddarparu cymaint o wybodaeth am yr hysbysiad tendro ac sydd ar gael ar adeg ei gyhoeddi. Ac felly, bydd awdurdodau contractio am ystyried beth yw'r adeg orau I gyhoeddi eu hysbysiad caffael arfaethedig. Er enghraifft, mae'n bosib na fydd cyflenwyr yn cael fawr ddim o bydd o gyhoeddi hysbysiad caffael arfaethedig bron I blwyddyn ymlaen llaw, os mae dim ond manylion cyfyngedig am y cyfle y gall yr awdurdod contractio ei rhoi i'r farchnad. Diben hysbysiad caffael arfaethedig yw nodi bod awdurdod contractio yn bwriad I cyhoeddi hysbysiad tendro. Felly ni chaiff hysbysiad caffael arfaethedig ei ddefnyddio wrth sefydlu marchnad dynamig, dyfarnu contract yn ôl fframwaith, neu dyfarnu contract o dan weithdrefn dyfarnu uniongyrchol. Gall awdurdodau contractio ddiwygio eu hysbysiadau caffael arfaethedig er mwyn darparu rhagor o wybodaeth, ac ar yr amod y caiff ei gyhoeddi o fewn y terfynau amser priodol, byddai hyn yn bodloni gyfynion hysbysiadau caffael arfaethedig cymhwysol o hyd. Mae rhaid cynnwys y wybodaeth gynllunol wrth gyhoeddi hysbysiad caffael arfaethedig. Noder y dylai awdurdodau gyfeirio'n uniongyrchol at y rheoliadau a'r canllawiau cysylltiedig, am fod y wybodaeth hon ond yn cael ei darparu fel canllaw cyffredinol ar ofynion yr hysbysiad. Y wybodaeth ofynol yw Gwybodaeth am yr awdurdod contractio Teitl y caffaeliad Cod adnabod unigryw'r caffaeliad Pwnc y contract Amcan gyfrif o'r dyddiad y cyhoeddi'r yr hysbysiad tendro ar gyfer y contract cyhoeddus. Amcan gyfrif o'r dyddiad y gofynir I gyflenwyr gyflwyno ceisiadau I gymryd rhan mewn unrhyw weithdrefn dendro neu dendrau. Pa weithdrefn y disgwylir iddi gael ei defnyddio, gan nodi ai gweithdrefn agored neu weithdrefn hyblyg gystadleuol fydd hi. A gaeth yr contract cyhoeddus ei dyfarnu drwy gyfeirio at aelodaeth cyflenwyr o farchnad dynamig?
am camgyfrif o'r dyddiad y dyfernir y contract gyhoeddus, gwybodaeth am sut y gallir cael dogfennau sy'n ymwneud â'r caffaeliad, datganiad sy'n esbonio sut a phryd y gallir mynegi diddordeb yn y contract, cymaint o wybodaeth perthnasol am yr hysbysiad tenro ac sydd ar gael i'r awdurdod contractio a'r adag cyhoeddi'r hysbysiad caffael arfaethedig. Nid oes dim yn y rheoliad hwn yn atal awdurdod contractio rhag cyhoeddi gywybodaeth arall sy'n ymwneud â'r caffaeliad mewn hysbysiad caffael arfaethedig. Diolch i chi am wrando.